Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv thaij lub teb chaws no rau nej saib na. Muaj tej txhia kuv pom lawm thiab tab sis mas muaj tej tug nws ho tsis tau paub no ces kuv lam thaij ua si na, nej txhob xav li cas na los. Qhov no ces yog ib tug dej loj kawg nkaus li na, lub caij no ces muaj ntuj nag ces lawv muab dej cais kom nws qhuav na yom, ces lawv mus cog nplej rau hauv no na. Dab kawg nkaus li thiab. Tam sim no ces wb tseem tab tom nres ntawm ib tug choj no. Peb cov niam tub los los nag los peb yuav mus lawm tod lub kiab tom no ib pliag peb li los na. Teb chaws kho siab heev li os. Nyob nram tej no ces yus tsis muaj ib tug txheeb tug ze ces yus tsis pom qab mus qhov twg li na. Yus txoj kev lom zem thiab txoj kev mus ua si ces tsuas nrog yus cov me nyuam thiab yus lam mus ncig ub ncig no dhau kom dhau ib hnub dhau ib hnub xwb na. Kho siab kawg nkaus li os cov phooj ywg. Los ua nyab deb deb ces tsis muaj ib tug txheeb tug ze, xav mus qhov twg xav mus cuav zos ib pliag qhov twg los mus tsis tau li na. Nej leej twg ho tsis tau yuav txiv ces nej ho txhob mus yuav txiv deb deb ib yam kuv na. Kuv ces kuv los ib rooj ntuj los nyob nram teb chaws no xwb na. Thaij me ntsis rau nej xauj ua si os. Peb ces peb tuaj ko taw xwb na, peb tuaj ko taw tod no, puag nram no nram no, puag nram yuav kawg nram no na, peb tuaj tso puag nram no na. Me tub mus, tsis muaj ntses ne. No ces siab siab kawg nkaus li rau sab hauv no li na. Me tub txhob mus koj ib ntsis poob hauv. Siab siab kawg nkaus li nyob sab hauv no ces thaum twg lawv ua tias nplej tag no ces lawv muab dej tso los na, lawv muab dej tso ces yeej puv nkaus tus qab choj no li os. Tab sis mas lub caij no ces yog lub caij muaj ntuj nag no yom, ces lawv muab tus dej no caiv los pem ub pem lub qhov tsaus tsaus puab pem no los no yom. Ces lawv muab cais tu rau pem, cia cov dej no, cov dej no nws qhuav ces cov av no qhuav no yom, ces lawv mus cog nplej rau hauv no na. Me tub mus los, peb mus lawm tom lub tsev tom no ib pliag no, tom puag tom qab kawg choj no lawv muaj ib lub kiab nyob tom no ces kuv coj peb cov niam tub mus. Peb tsis muaj tsheb mus ces peb mus qhov twg los peb mus ko taw xwb na. Peb nyob pem toj siab xwb os, tab sis mas peb niag thaub tuaj nyob nram nroog no ces peb nrog peb niag thaub tuaj lam nyob ua si ob peb hnub no peb twb rov qab mus tsev os. Kho siab li, hnub no los nag heev li na. Kho siab kawg li os. Tsis paub hais tias lub caij no rov pem saib kuv niam kuv txiv lawv nej ua dab tsi lawm. Xav tuaj xauj nej ib pliag los tuaj tsis tau li na, nej tsis muaj nyiaj thiab. Xav tuaj los qhov deb deb kawg li thiab, tuaj los tsis muaj nyiaj tsheb tuaj thiab. Qhov twg nco nco nej no los lam tias mus ncig ub ncig no tau kom dhau ib hnub dhau ib hnub xwb na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb os, mam rov sib ntsib nej tom qab dua na. Kuv mam ua, mam thaij lwm zaj video rau nej nrog, nej thov nej pab coj kuv thiab na.